Kisi turigererie mangana lyalengete chisemi nigwaseri tkoria rero omwalimu omonene bweskuru yeskondari ya kereri okorokwa tabita mogochi naryakobaga gukwanira sentundende igoro ya maigerio abarokiwa aseskuru ibanyarekoba bakonyora igoro chinjira aho baranyarekoba bagwetanga amoneme chando erengete amoroire yekebongo ayango bwatukana nebyombe ebyenyarekoba bigwaka ekambia seskuru iyo bunenchira ya moyo kwenana amagirio iyo banyana nigo mwalimu yibo iganyarekoba gako buri abaigori banyarekoba ko basira aborokiwa babo chinga kibare amona barabo anene chinga kicyomoti moko omonene no ryomo kerinde banyarekoba bako basira kwene kihabuna banyarekoba bakweganderia ase sector eri kisemi atorega igase seskuru yaita abaisike yakereri isengenjo twanyora abasani baito korungumbu ense ya America nabande kuruga iga Kenya babwateranete bari bakorungumbu bakorukwa the Warrior Queens nabaiga ba Kenya bakorukwa the Golden Girls bebachirega iga sengenjo komenta abana baito na how to grow nakibako bagokina nechimbwa chingiya bago practice chi virtues chirichikane iria sengenjo ese society naende komenta nayo bachire sengenje yoko ba chitauro chiri chiabo bagotumeka kero motienyi geko ereye iga baretire igere tofauti ko bwachiri konye bakoegwa bagose bakogora kurwa seduka chiri bagotumeka rimo bakora mangana bakie chiga bono chiko chikoira matuka amange chiko ba emieka bagotumeka naende ba repeat ba recycle naende aichini karinchi yanjeire abana baiga karo banyo cyo bono ngo kubabekere banyoro bworora asinge cyo gosomese class banya bagotiga skip classes gekora tayari bono bokonya bare safe. I want to appreciate the entire teams asinge cyo korana mbu yabachekereri na gokonya abana baito erinde banya ko babakonyoro bwororo asinge cyo gosoma na ko improve in their performance nande group echigati apart from that ngokora bare okonya the needy parents bali batari kwenyara in society ngo bakonya bare ase chinchera mbali so ekaro bana bago chikoye guchitawole chiga nande abaiboli bali abanyene abana bango chigoikeru bare na baro banyako bago konywa ase chinchera yema goseyende so to appreciate richitimu echiga so gocha abasani abaito babeire bagochakereria samatuka amange naende na banchite school yiga naende na batemete korana